Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg mos tshua sawv daws na yom. Hnub no ces tuaj mus ua si nraum Nplog na, thaij lawv cov aub peb saib. Thaij aub raws dais rau npua teb na. Ob tug zaum no lawv khi ntawm ko ces lawv tsis kam muag na, ob tug no ces nqi siab tsis muag. Chào tất cả anh em nhé, hôm nay em ra Lào đây. Em ra quay mấy con chó săn lợn, săn gấu cho anh em xem nhé. Lub caij no ces txog caij uas raws na tsoom phooj ywg na, kuv twb tso kuv ob peb tug ko lawm. Caij nas los no ces nej leej twg ho nyiam raug no ces hu rau kuv na. Kuv cov ces kuv tso hu na, leej twg nyiam ces nug na, ho kuv thaij cov kwv tij Hmoob Nplog cov no rau nej sawv daws saib. Xiam, xiam, tuaj thawj aub tus no, thawj aub tus xiam no, thiab tus dub no, ob tug no ces yeej khi xwb na, aub txawj no ces khi xwb tsis tso na. Xiam, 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 xiam. Ob tug no ces ncaj kev nqi siab lawv yeej tsis muag na. Ob tug no ces raws dais ces kaum ntau tus na. Npua thiab dais xwb ces tsis tib li, tiv xwb ces tso siab lug. Tsis yooj yim kiag cov aub los raws saib. Aub zoo no, tus no ces zoo no na. Ib ntsis kuv mam coj peb mus saib ob tug tim ko thiab na. Ob tug tim ko ces lawv tias yog hu nqi no ces xav tham thiab no, tab ib ntsis ces mam coj mus saib seb puas pom zoo li cas na. Aub ces cov raws zoo no ces lawv yeej khi xwb tsis tso li. Tus no ces yog dais, tus no ces aub mos xwb, nyuam qhuav sawv raws tsis ntev na, ib xyoos ntau. Raws tau ib tug dais ho npua teb tsis hais li os. Ho tus no ces dais xwb ces tib tug los nws yeej raws nws, tus no yog tus thawj aub kiag na. Tus thawj aub npua teb thiab dais thiab ces tso siab lug. Tab sis yog dais no ces leej twg siab tawv ces nej cov caum dais ces nej yeej paub na. Hai con này nha anh em nhé. Hai con này là hai con, con này là con phụ đi theo con này, con đầu đàn, con mốc này. Con này thì lợn với gấu thì chuyên nhé, chuyên lợn gấu thôi. Còn hai con bên kia nữa tí em quay cho anh em xem, hai con kia nếu họ bảo như vừa giá thì em sẽ bán. Bây giờ em ra quay hai con này trước, nhưng mà hai con này thì anh em không cần hỏi giá nữa nhé. Chủ không bán nhé, hai con này chỉ quay cho anh em xem vui thôi. Tus no txho, tus no tus txho, tag. Tus no ces tus mus nquag, yog tias mus raws ces nws yeej nyob tim kev tos, yog yus mus tsis ncaj ces tsis tau raws tus no, yog nyob thaum hmo fais khi. Txho, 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 txho. Ub, sib tog raug. Nej xav tham no, muab cab sawv saib soj. Tus no mas tsab no kuv yeej tuaj saib lwm lawm tus no na. Ob hnub no yuag lawm, ob hnub ib rog zog, ob hnub thaum kuv tuaj saib ib rog. Tus no mas zeb yeej tham rau kuv, tus no mas yuav zoo raws mas yuav tau khi, tsis khi mas tag kis nws mus ua ntej mus nyob pem roob tos tsis paub yuav mus txoj kev twg mas nws yeej. Tiv tau npua ntshai, tiv tau hlub no na, tau ntshai thiab. Tsis tau os. Tus no ob hnub yuag yom. Tsab no thaum kuv tuaj saib, tsab no kuv tuaj saib rog rog cuv tsi, rog cuv tsi yog tsis no yuag lawm. Sab tes ko sib tog tseem to, tej tes ko to tag. Qhov kaus mas. Tus no kauv npua teb tej raws ib yam nkaus as. Zeb tias. Ib hnub seb cas mam hu rau npawg Zeb kuj laib. Ho tus dub, tus yees ne? Hwj txwv koj mas pom lawv tag. Tus no mas, Zeb tham tus no npua teb caum zoo heev tus no. Tus no thaum uas tsab no kuv tuaj mas npua teb muab tom rau ib qho tes. Ces thev dua no. Tus no me ntsis ua lig lus. Zuam tom li. Tab qhov no tau muab tshuaj pleev. Tus no mas Zeb tias raws tau ib hnub hnub no los tus no na. Tus txiv daj no ces yog tus txawj raws npua teb raws ub no zoo zoo li. Tus no ces lawv kuj xav tham tab tsis paub hais tias tus nqi li cas. Saib seb zoo cas na, zoo nkauj kawg nkaus. Tsoom phooj ywg saib seb cas na. Zoo nkauj kawg, tus aub no tsis hais li. 4 xyoo aub yom. Ho muab tso rau txaj tub mas saib dhia pem peb pais coj los. Ho tom kuv txawm txais tub lam tsis tuav dhia pem. Niag ua, niag tho koj seb los, tij laug los seb mas hu rau Zeb seb. Tes Zeb tias tham sub los tes tsis cas thiab sub no na. Ces los seb puas tham, yog tsis tham cas. Saib koj niag no, thaij koj no saib seb. Tus no ces nws tsis paub tias aub raws na. Tus no ntxhiab zoo heev, hais koj mas yog tsuav tawm li ib ob hmo qhov ces tso ces yeej taug li. Ib tug zuam no koj sub. Koj cov aub zoo no mas koj tsis muab tshuaj rau mas me nyuam mob liag no na.